Ыран, юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Михаил Игнатьев республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци радион эфирӗнче хуравлӗ. Ыйтусене халӗ 8 900 330 77 99 номерпе йышӑнаҫҫӗ. Кӑларӑм 12 сехетре пуҫланать. Картлашкапа ҫӳлелле, унтан аялалла текех хутламалла мар. Канашри чукун ҫул ҫывӑхӗнче сусӑрсене те, ытти пассажира та ҫӑмӑллӑх кӳрекен майсем туса панӑ. Ҫулла Канаш хулинче пурӑнакансем Чӑваш Ен прокуратури йӗркеленӗ уҫӑ форума хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтупа тухнӑ. Вӗсене чылай вӑхӑт хушши чукун ҫул вокзалӗн тӑрӑхӗнчи ҫул пӑшӑрхантарнӑ. Кунта 11-мӗш тата 12-мӗш платформӑсем патне ҫитме тата каялла кайма питӗ кансӗр пулнӑ. Шӑп ҫак вырӑнта ҫӗршывӑн анат енне каякан транзитлӑ пуйӑссем чарӑнаҫҫӗ. Вӗсем патне ҫитме вара ҫынсен ҫул айӗнче каҫӑ урлӑ пускӑчсемпе ҫӳлелле тата аялалла 4 хутчен хутламалла пулнӑ. Ку уйрӑмах сусӑр, ват ҫынсем, пӗчӗк ачаллӑ аннесем тата пысӑк чӑматанлӑ ҫынсем валли чӑрмавлӑ пулнӑ. Ыйтӑва 2 уйӑхра татса панӑ. Ҫулне тума пирӗн чукун ҫул ҫинче ӗҫлекен пысӑк ҫынсем питӗ кӑмӑлпала, питӗ хӑвӑрт майлаштарчӗҫ, пӗр-пӗринпе калаҫса килӗштерчӗҫ. Пирӗн Канашра пурӑнакансемшӗн те, Ульяновскинче пурӑнаканнисемшӗн те, Алатырта пурӑнаканнисемшӗн те ҫак ҫул вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Юнашарах кунта халь хула йӗркелентерет чарӑнмалли автобус чарӑнмалли остановкӑна. Вӗсем кунта сра тӳрех ларса кайма пултараҫҫӗ автобуссемпеле, кунта тӑма пултараҫҫӗ автобуссем, таксисемпе те кӑмӑллӑ ҫӳреме пултараҫҫӗ. Питӗ кирлӗ пулчӗ ҫак ҫул пирӗн. Вокзалӑн пӗринчи картине майлаштарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫул урлӑ каҫӑ та йӗркеленӗ. Халӗ общество транспорчӗн чарӑнӑвӗ патне платформӑранах тухма пулать. Кунти ҫӗнӗлӗхе ҫынсем ырлаҫҫӗ, ҫӑмӑллӑх кӳнине пӗлтереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велеев.